Le cycle cardiaque est une succession entre systole et diastole. Donc la systole, donc ولا la contraction, la diastole ولا la décontraction, c'est-à-dire le repos. Systole, ça veut dire contraction, diastole, ça veut dire repos. Donc la systole, donc تبدا par des contractions pré-isovolumétriques, c'est par rapport aux pressions. ياخي قبل pré قبل iso معناتها les pressions sont pareilles, pré-isovolémique. Donc les volumes entre les oreillettes et les ventricules يكونوا iso, c'est-à-dire يكونوا نفس le volume. Donc تكون قبل une contraction ومن بعد une fermeture, pardon, des valves. كي تغلقوا les valves, la valve imaginez كيما الباب, donc كي تغلقها ولا تفتحها دير un bruit. Donc la fermeture de la valve تعطينا le bruit numéro 1 اللي اسمه B1. Donc مع الاول عندي une contraction واسمها pré isovolémique ومن بعد عندي une fermeture تاع la valve يعطيني un claquement, يعطيني صوت نسميه ال B1. ومن بعد تكون ومن بعد juste après تجيني une contraction isovolémique ماشي pré iso. مع الاول وحده pré شغل تمهد ومن بعد تجي la vraie contraction isovolumétrique. Donc مور ما تجي هذيك la contraction تصرا une ouverture تاع les valves. Donc l'ouverture تاع les valves pour éjecter le sang. Donc باش تفتح باب لازم تغلق باب. Donc نغلق الباب اللي مورايا B1 ومن بعد باش نفتح الباب اللي راهي قدامي et j'éjecte le sang. Donc l'éjection du sang تتبعها une protodiastole. Donc la diastole هي le repos. Donc هذيك la protodiastole هي اللي تعطيني الراحه. Donc c'est le début تاع la diastole. مور ما l'éjection تاع le sang, je dois fermer la porte après. باش تفتح واحده اخرى لازم نغلقها. Donc كي نغلقها يجيني le deuxième bruit B2. Donc مور la fermeture تاع la valve هذيك j'aurai une relaxation, un repos. يخي مع الاول قلنا protodiastole, دركا خلاص c'est la diastole, c'est la relaxation isovolumétrique. خلاص c'est la relaxation proprement dite. Donc مور ما يصرى la relaxation يعاودوا كيما غلقت الباب هذيك تاع la valve نفتح باب واحد اخرى تاع une autre valve, c'est l'ouverture تاع les valves. Donc كي نفتح نعاود نفتح les valves, je vais faire un remplissage. Donc مع الاول قلنا une éjection, ça veut dire نبعث le sang, ça veut dire درت un effort. دركا je remplis برك, donc y a pas un effort. Donc je remplis من l'oreillette كي نبعث من ال ventricule ويروح, c'est-à-dire اني لازم je dois faire un effort باش نبعث. Par contre, pour remplir le ventricule, ما عنديش un grand effort, c'est un remplissage. Donc c'est la différence entre éjection et remplissage rapide. Le remplissage rapide هذاك كي يجوز le sang de façon rapide vers le ventricule يعطيني un bruit شغل كي شتي ترمي حاجه على rapidement في un continent يعطيك un bruit هذاك c'est le B3. Donc c'est le bruit numéro 3. ومن بعد يكون عندنا une période de diastasis. واش معناتها? C'est une période d'égalisation de pression. Donc شغل un endroit, un moment وين يكون عندي égalisation des pressions. مور هذيك l'égalisation des pressions عندي un remplissage des ventricules. Donc le remplissage تاع les ventricules الاخر avec une systole auriculaire. Donc l'oreillette, elle va se contracter. Systole قلنا c'est une contraction. Donc باش خلاص شغل comme si مع le remplissage, comme si ماشي passif, le sang يجوز من الفوق للتحت باش l'oreillette تكمل كامل واش عندها, le sang كاع اللي عندها شغل elle se contracte. Quand elle se contracte تعطيني le bruit numéro 4. Donc le bruit numéro 1, c'est la fermeture des valves. Numéro 2, c'est la fermeture des valves aussi. Le B3, c'est le remplissage نتاع le ventricule rapide. Le numéro 4, c'est la systole auriculaire.